Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла, шапаӀат хуьлда вай массо а нохчашка, нохчашна дӀасабахна болчу мухӀажаршка кхечу пачхьалкхашкахь. Тахана юха а вовшахкхийти вай. Сан вистхилар тема тахана муха ю аьлча, вайн нохчийн къоман музыкальный искусство лаьцна сайна хетарг олуш вистхила лиънера суна. Жималлехь вешан хазахеташ ладегӀина долу иллеш, назманаш, эшарш, байташ, цаьрга тахана вай хан дӀа а яхана къанделлачу хенахь юха ладоьгӀча, цара дог-ойла айайо цара, ойланаш тӀема йоху, сингаттамаш, баланаш дӀа а боху, тӀаккха вай баккхийчеран дуттӀа делла дегнаш хьоста. Карла доху хилларш, лелларш а. Вайн нохчийн мотт, вайна ма-хаъара, хьал долуш бу. Иштта хьал долуш ю вайн къоман музыкальный искусство, цуьнан шеко яц. ГӀараваьллачу оьрсийн яздархочо Лев Николаевич Толстойс аьлла ду-кх цунах лаьцна: «Сокровище поэтически необычайное», аьлла. ХӀунда аьлча иза вайн Нохчийчохь ша вехачу хенахь оцу Садо Мисрбийца ловзаршка, нохчийн синкъерамашка оьхуш лелла ву иза, цундела цаьрга ладегӀа, цунна хаьа, цундела оцу Лев Николаевич Толстойна вайн оцу музыкальный искусствона мах хадо, цунна мах бала цундела. И иллеш, эшарш, вайн назманаш шадерриге, цуьнан уьстабаьхьал стенца йоьзна ю, уьш шадерриге кхойкхуш хилла паргӀатоне, маршоне, адамийн доттагӀалле. Иштта уьш кхойкхуш хилла дела, цундела дуьнен чохь гӀара а яьлла ю вайн музыкальный искусство. Исторехь девзаш ду, масала, Дади-Юрт ягочу хенахь аьлла долу илли, Цоци ойла, Дойкур ойла йоккхуш, баьхна долу фольклорный иллеш. Вайн гӀараваьллачу Нохчийчохь фольклорист Мунаев ИсмаӀала чӀогӀа хаза, говза а дуьйцу цунах лаьцна. Аса шен дуккха тамаш ю цо арахьара фольклор тӀехь. Дела реза хила цунна, цу тӀехь цо говза гойту, дуьненна дӀа а хаийтинарх цо вай оцу музыкальный искусствон, цуьнан мел мах бу а, иза, цуьнан кӀоргера чулацамаш шадерриге оцу шен фольклор тӀехь цо гойтуш ду, Дела реза хила цунна. Шен даймахке болу бакъбезам шен матте безам бац, цхьа а маьӀна долуш бац олуш ду вайн. Ас цхьа ши дош тӀетоха луур дара суна цунна, и безам кхачаме бац нагахь санна оцу шен къоман музыкальный искусстве, цуьнан бацахь. Вуьззина нохчий хуьлийла дац шен оцу нохчийн иллешка, эшаршка, назманашка, зуькаршка инкарло йолуш. Билгалдаккха лаьа суна цхьа хӀума. Вайн исторехь 200, 300, 400, 500 шо хьалха хилла ма буй вай и иллеш, эшарш, назманаш, зуькарш, кхин байташ олуш нах хилла бу вай, уьш вайна тахана ца бовзу. Цуьнан бахьана хӀун ду аьлча, вайн истори язъеш ца хилла дела, цундела ца бовзу вайна уьш, мел халахеташ делахь а. Бакъ ду, 20-чу, 21-чу бӀешерашкахь и вайн музыкальный искусство хьалаайбина, лакхарчу тӀегӀан тӀе яьккхина, и кхиийна, дуьненна дӀа а евзийтина болу иллеш, эшарш, назманаш аьлла болу вай нохчий вайна бицбан йиш яц вай. Суна церан цӀераш яха лаьа: Сулейманов Баудди, Димаев Ӏумар, Цицкиев Идрис, Айдамирова Марьям, Магомедов Султан, Ганукаев Юсита, Шамилева Жансари, Эдилсултанов ШитӀа, Цугаев Супьян, Усманов Ӏимран, Шахбулатов Ӏаднан, Эльмурзаев Бек, Дадашева Тамара, Чергазбиев Зайнди, Бексултанов Ӏумар, Буркаев Мовлад, Ганаев Озур, Дидигов Билу-Хьаьжа, уьш дуккха-дуккха кхин бу-кх уьш. Лазаме ду тахана церан цӀераш вай кегий тӀекхиъна долчу чкъурана ца довзар, ца хаар. И гӀалат вай нисдан дезаш ду аьлла а хета суна, цу тӀехь къахьега дезаш ду аьлла хета суна. И декхар ду вайна тӀехь. Бакъ ду, цхьацца болх беш бу цу тӀехь. Иза чӀогӀа дика а ду, масала, аьлла вай Курчалойлахь Оьздангаллин цӀа ду Султан-Магомедов цӀарах. Хьалха-Мартан тӀехь Димаев Ӏумарий цӀарах Оьздангаллин цӀа ду. ТӀаккха Бон-Юьртахь йоккха гӀишло ю, доккха Оьздангаллин цӀа ду Эдил-Султанов ШитӀий цӀарах а. Иза дика ду. Доккха гӀуллакх дина цу белха тӀехь вайна вевзаш волчу вай нохчийн композитор Даудов Рамзана Кавказ Ӏуьйре музыкальный исбаьхьаллин книга арахецарца. Цунна гӀо деш хилла бу, Дала гечдойла царна, Уци Абу, тӀаккха Шаипов СаӀид, тӀаккха хӀара Ясаев Мухьаммада а, Абдурашида Кузаниса а, цара дика накъосталла дина цу тӀехь. ЧӀогӀа мехала ду цу тӀехь дешнашца нотанаш хилар а. Иштта доккха маьӀна долуш дика гӀуллакх ду вай Министерство культуры динарг а, и вай республиканский симфонический оркестр юха денъяр, юха меттахӀоттор. Бакъ ду, вайн къоман векалш кӀезиг бу цигахь бан, делахь цу тӀехь болх беш буй хаьа суна, уьш хилча бакъахьа ду, кхин алсам хилча цигахь. Тахана нохчийн эстрадехь дукха бу къона артисташ. Цхьана агӀор иза-м дика ду, амма дукхахболчеран говзалла лахара хета, тӀаккха похӀмалла а лахара хета, дӀаолучу иллийн, эшарийн чулацам, маьӀна ледара хуьлуш хета, уьш дерриге а бохуш санна, хелхар мукъамехь а хуьлу. Цхьа наггахь бен хезаш дац къинхьегамах, Ӏаламах, доттагӀаллех, адамийн юкъарчу марзонех лаьцна иллеш, эшарш а. Ткъа ладугӀу эшарш юкъара дӀа ма юьйллий. Тахана и шира иллеш, эшарш керлачу мукъамехь дерзийна, кегийчара дӀаолучу хенахь, я и илли яздинчуьнан а дешнаш, я и мукъам дуьххьара дӀааьлча, и эшар дуьххьара дӀааьллачуьнан а цӀераш а ца йоху, иза гӀиллакхехь ца хета суна, церан цӀераш йохуш елхьара, иза гӀиллакхехь хаза товш хир дара. ТӀаккха кхин хӀун суна ала лаьа аьлча, кхин цхьа хӀума ду сингаттам болуш. Вайн луларчу къаьмнаша, иштта дехьара-сехьарчу къаьмнаша а цхьацца меттигаш ю вайн къоман хелхарийн мукъамаш а, цхьайолчу иллийн, эшарийн мукъамаш а лечкъош. Иза чӀогӀа нийса а дац, хаза а дац, цундела вай ваьш ларъе еза, вай вешан музыкальное искусство. Вайга цу тӀехь гӀо дан цхьа а вогӀур вац, вай ваьш лардан деза, и гӀалаташ дӀадаха дезаш ду-кх, доцца аьлча. ТӀаккха и дерриг и иллеш, эшарш, назданаш, зуькарш, уьш къоман синой кхача бу. Цхьа меже я куьг, я ког ца хилча, адам дахало. Амма иллеш, эшарш йоцуш, оцу сина кхача ма буй и, сина кхача. Иштта ца хилча, адам даха ца ло. Диттийн орамаш дахкаделча, дитт охьадужу. Цундела вай ваьш лардан деза, вешан орамаш лардан деза, и иллеш, эшарш. ТӀаккха иза вай декхар ду аьлла хета суна вай къоман, вай массеран. Иштта и дара сан шуьга ала дукха дахарш. ЛадогӀарна баркалла. Дела реза хуьлда шуна.